أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Ṛebbi, ẓẓall tsellmt f urqqas-nnek Sayyidina Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, nettan d tarwa-ns, d wid as-igan kra, d imeddukkal-ns, d wid ad t-itabɛan, ar ass-lli kullu yeggran ɣ ddunit. Aytma yessetma, aywa sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmt-ns d lbaraka-ns fell-atun. Aywa, hayyi rad daɣ diwn mnuqqurɣ s iwaliwn-ad iɣ ira Ṛebbi. Lliɣ nit ra daɣ sawlaɣ sx tneḍḍamt lli inḍem Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, isem-nnes Lburda. Aywa, hayyi dayman ɣ talluḥt tis kkuẓt. Lliɣ a gis isawal Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, f talilt n Sidi Nnbi, ɣ ass-lli ɣ d-izu iddar inna-s. Aywa, bismillah. يوم تفرس فيه الفرس أنهم، يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم، قد أنذروا بحلول البؤس والنقم. Han ɣass-an ays lfurs is kemmlan wussan-nsen. Han ɣass-an ays lfurs is kemmlan wussan-nsen. Dars lexbar lmaṣayib is tekkant iɣrasn. Dars lexbar lmaṣayib is tekkant iɣrasn. Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, inna: يوم تفرس فيه الفرس أنهم. يوم. Ass lli ɣ d-ilul Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, dar inna-s, iwin-d lfurs lexbar, ssnen is d-ilul Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ɣ iḍ-an dar inna-s. Ma ssnen, ma sen-t-innan? Ẓran kda n tmitar jrant-asen. Llant yadlli ɣ iguyya-nsen. Nnan-asent ikhan-nsen. Nnan-asen rarat lɛeql, s yan wass rad gis ilal ufrux, ra ig tamatart i tgeldit n lfurs, ar kiɣ tlaḥ. Tizi-nna d-yucka ufrux-ad s ddunit, ɛawlat, is ur ra sul tẓrem lehna, ula ra sul tbeqqam ad tgem ɣikelli tgam. Kud nna teẓram kra n tmitar ɣ tmitar-ad, ɛawlat. Han ra kullu yiwen yurri ɣaylli teskrem ɣ medden. Ɣikann af inna Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala: قد أنذروا بحلول البؤس والنقم. Ɣass-an ad ssnen lfurs is kemmlen wussan-nsen. Darsen lexbar lmaṣayib is tekkant iɣrasn. Hiya ɣass-an lliɣ d-ilul Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, kda n tmitar ag iẓran lfurs. Ɣ iḍ-an ɣ rad d-iffeɣ s ddunit, ad t-taru inna-s, yiwi-t-inn imikk n yiḍs ar twarga. Is deg-s iffuɣ nnur, tesfaw kullu s tgemmi s nnur-ad. Izayd iffeɣ s berra, tfaw kullu Mekka. Izayd nnur ar ifettu, kullu yinf izri, ifaw. Ikk kullu nnur-ad timizar n waɛraben. Fawent. Ar ifettu aylliɣ ilkem Busra, Ccam. Tẓra ukan inna-s n Sidi Nnbi, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ɣika ɣ twargit-ns lli twarga, tnekr-d ɣ yiḍ. Yack-as-d uẓebbar n warraw. Teɣri txeddamt lli dars illan, niɣ d tawayya lli dars illan, isem-nnes Ummu Ayman Barakat. Fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Tnna zzayd ɣri di Ccifa bint Ɛawf. Inna-sn Sayyidina Ɛebdurreḥman ibn Ɛawf. Tucka-d sis Ummu Ayman Barakat, tmun dis. Tḥaḍr i yinnas n Sidi Nnbi, taẓallit n Ṛebbi fell-as, aylli ɣ turu. Ccifa bint Ɛawf, nttat ay zwarn is tmnaqar d Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, lliɣ d-ikcem s ddunit, tẓra-t. Lliɣ turu Lalla Amina, a fell-as irḍu Ṛebbi, inna-sn Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, tasi-tn-id temɣart-ad iḥaḍrn i tlalit n Sidi Nnbi, ɣ gr ifassen-ns. Lliɣ tusi Sidi Nnbi Muḥemmad ɣ gr ifassen-ns, tesfeld i kra, inna-s: يرحمك الله. Tenna: Ar tgllabaɣ ma isawlen. Mani d-ikka wawal? Ur tessin. Ar tgllab tafasit, tgllab taẓelmaṭ, ur tessin awal mani d-ikka. Tenna temɣart-ad, Ccifa bint Ɛawf, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala: Smunɣ afrux, smutlɣ-t ɣ ijwayen-ns. Sersɣ-t a igen. Lliɣ tsers afrux, ar tesflid ɣaylli mi tesfeld, ackent-as tkessaḍ. Tenna: Sfeldɣ daɣ ɣ tesga-nu tafasit i kra, inna: Mani s is tram, mani s ra t-tawim? Inna-s: Ɣaylli mi sfeldɣ, ra t-nawi s Lmeɣrib. Ackent-iyi-d daɣ tkessaḍ. Amẓaɣ agayyu-nu imikkatin, sfeldɣ daɣ i kra ɣ tesga-nu taẓelmaṭ, inna kra i kra: Mani s is tram? Inna-s daɣ walli as irurn awal: Nra sis Lmacriq. Hiya ṣṣbaḥ-nn ɣ d-ilul Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as, ittyasay, ikk-d Lmacriq, ikk-d Lmeɣrib. Tenna temɣart-ad: Ibeqqa bedda wawal-ad ɣ imezgan-inu aylliɣ t-id-yuzen Sidi Ṛebbi. Iga d arqqas-ns, iɣ nekki ɣ tilli izwarn is umnent s Sidi Nnbi Muḥemmad, taẓallit n Ṛebbi fell-as. Kecmeɣ lislam, tilli t-ikecmen. Iɣ nekki yat-nsent. Izayd Limam Lbuṣayri, fell-as irḍu Ṛebbi tabaraka wa taɛala, inna: وبات أيوان كسرى وهو منصدع. وبات أيوان كسرى وهو منصدع، كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم. كشمل أصحاب كسرى غير ملتئم. Iffud lḥal lqṣr n Kisra, kullu kkan-t is tiɣnay. Iffud lḥal lqṣr n Kisra, kullu kkan-t is tiɣnay. Ajmuɛ-nsn illuzza, ictat wawal-nsn. Ajmuɛ-nsn illuzza, ictat wawal-nsn. Aytma d istma, iqqad-aɣ ɣanct ad nna tassaɛt-ad, ar daɣ tassaɛt yaḍna, nmnuqqur daɣ diwn s iwaliwn yaḍna, iɣ ira Ṛebbi, lliɣ nit rad daɣ asiɣ awal zɣ iwaliwn-ad f nbidda ɣ tassaɛt-ad. Aywa, sslam n Ṛebbi d ṛṛeḥmt-ns d lbaraka-ns fell-atun.